тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пике хуплакан ӑшӑ калпак тата хулӑн кофта Муркаш районӗнчи пикесем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксем валли ӑшӑ тумтир ҫӗлеҫҫӗ. Асаннепе асатте патӗнче хӑнара хӗрарӑмсен канашӗ пуҫарнӑ проект Килйыш вучахне упракан, йӑла-йӗркесене аталантарма тӑрӑшакан мӑшӑрсене пӗр вырӑна пухрӗ. Чӑваш Енре кӑҫал 16 строительство объекчӗ чӑрмавлисен шутне кӗнӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен вӗсем хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлама пултарӗҫ-и? Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсем, тӗрлӗ наци программисем экономикӑна тата ытти тытӑма аталантаракан проектсем. Тӑкаксене федераци, республика шайӗнчи хыснасенчен кӗрекен укҫана йӑлтах пӗрлехи документра пӑхса хӑвармалла. Ҫак кунсенче Чӑваш Республикин Правительствин анлӑ ларӑвӗнче ҫитес ҫулхи бюджета малтанласа тишкерессипе пуҫламӑш вулав иртрӗ. Ҫулталӑк вӗҫленсе пынӑ май кӑҫалхи бюджет мӗнле пурнӑҫланса пынине пӗтӗмлетме те вӑхӑт ҫывхарса пырать. Чӑваш Республикин Правительствин пайташӗсем ӗҫсемпе кӑмӑллӑ. Кӑрлач, нарӑс уйӑхӗсенче палӑртнӑ кӑтартусем самай лайӑхланнӑ. Хушма майсем тупса республикӑра картишсене хӑтлӑх кӗртнӗ, ҫулсене юсанӑ, шкулсене ҫӗнетнӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем те пӗлтерӗшлӗ ҫак документа йӗркелес ӗҫе хастар хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫитӗнӳсемпе лӑпланмасӑр малашнехи аталану ҫул-йӗрне ҫирӗп пӑхӑнса тепӗр ҫула тӗллевсем лартмалла. 2023 ҫул йывӑр пулать тесе калаҫҫӗ пире. Предприятисен тупӑшӗ чакать, ҫакна кура бюджета кӗрес укҫа та сахалланать. Ҫапах та пирӗн нимӗне пӑхмасӑр хамӑр ҫине илнӗ социаллӑ яваплӑха туллин пурнӑҫламалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Кӑҫалхи бюджет тытӑмӗнче кӑшӑл чирпе кӗрешме пысӑк укҫа пӑхса хӑварнӑ. Санкцисене пула сиксе тухнӑ чӑрмавсене ҫӗнтерес тӗллевпе республика шайӗнче чылай йышӑнусем тума тивнӗ. Ҫавна пула Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков палӑртнӑ тӑрӑх, ял хуҫалӑхра налук тытӑмӗнче лайӑх кӑтартусем шута илнӗ. Пӗрлехи тупӑш 6 миллиард тенкӗ таран ӳснӗ. Тепӗр ҫулхи бюджет тупӑшӗ 77 миллиард тенкӗ ҫурӑпа танлашма пултарать. Ку кӑҫалхинчен 15 процент нумайрах. Тӑлӑх ачасене, йышлӑ ҫемьесене ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерме, бюджет тытӑмӗнче вӑй хуракансен шалӑвне ӳстерме, пӗчӗк тата вӑтам бизнесра тӑрӑшакансене хавхалантарма укҫа пӑхса хӑварасшӑн. Муниципалитетсене те ҫӗнӗ мелпе укҫа уйӑрма пуҫлаҫҫӗ. Республикӑри сад, дача тытакансене пӗрремӗш хут патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен хысни ку уйӑхра тата ҫур миллиард тенкӗпе тулмалла. Укҫана Машзавод индустри паркне тата Апат технопарка тума яраҫҫӗ. Ку объектсене палӑртнинче маларах та пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Раҫҫей Правительствинче ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Енрен тӑратнӑ тепӗр тӑватӑ заявкӑна та пӑхса тухмалла. Шупашкарти, Канашри, Ҫӗнӗ Шупашкарти технопарксене ӗҫлеттерсе яма миллиард та 700 миллион тенкӗ кирлӗ пулать. Чӑваш Енри Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура Ҫавӑн пирки тата инвестици проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланни ҫинчен калаҫрӗҫ. Республика 2021-мӗш ҫулта промышленность паркӗсем тӑвас тӗллевлӗ конкурс суйлавне хутшӑннӑ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх Машзавод индустри паркӗ тата Апат технопарк йӗркелемелли проектсене суйласа илнӗ. Ҫавна май вӗсене пурнӑҫа кӗртме Раҫҫей Федерацийӗн экономика аталанӑвӗ ҫинчен калакан патшалӑх программипе Чӑваш Ене 994 миллион тенкӗ куҫарнӑ. Ҫӗршывӑн экономика аталанӑвӗн министерстви республикӑна тата 500 миллион тенкӗ куҫарма йышӑнни ҫак ӗҫе маларах палӑртнӑ пек икӗ ҫулта мар, чылай маларах вӗҫлеме май парать. 640 ӗҫ вырӑнӗ пулмалла. Ларура инвестици проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланни пирки те калаҫрӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче Чӑваш Енре Сӑрт-ту машинисем компани представителӗсем пулнӑ. Ун чухне республикӑра шахтӑсенче ӗҫлемелли техника туса кӑларма пуҫласси пирки килӗшӳ тунӑ. Звениговский аш-какай комбиначӗн ҫур миллиард тенкӗлӗх проекчӗ хута кайсан 140 ӗҫ вырӑнӗ пулмалла. Ҫӗнӗ Шупашкарта пӗлтӗр строительство пуҫланнӑ, пӗр цеха хута яма та ӗлкӗрнӗ. Звезда 21 СМА компанисен логистикӑна аталантармалли проекчӗсем те пысӑк майсем уҫаҫҫӗ. Кашнийӗ миллиард тенкӗлӗх. Авӑн уйӑхӗнче Чӑваш Енре Интелмед пӗрлешӳ ӗҫченӗсем пулнӑ. Вӗсем медицина хатӗрӗсем кӑларма пуҫласшӑн. Сывлӑх сыхлавӗнче усӑ куракан перчеткесене хатӗрлемелли проект валли 2 миллиард тенкӗ хывасшӑн. Канашра е Ҫӗнӗ Шупашкарта. Паян вӑл ӑҫта пулассине палӑртассипе тимлеҫҫӗ. Пысӑк блоксенчен ҫуртсем тӑвакан завод та ӗҫлесе каймалла. Унта ҫур миллиард тенкӗ инвестици хывнӑ. Завод корпусӗ хатӗр, тивӗҫлӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ. Ун валли халь Лапсар тӑкӑрлӑкне реконструкцилемелле. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев шанчӑксӑр проектсене инвестици программинчен кӑлармаллине каларӗ. Малашлӑхлӑ проектсемпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Игорь Зверев. Мобилизациленисене кӳрекен пулӑшу анлӑланать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев юпа уйӑхӗн 10-мӗшӗнче кун пирки хушу кӑларчӗ. Украинӑри ҫар операцине хутшӑнма мобилизациленӗ ентешсене пулӑшмалли ҫинчен каланӑ хушура. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен ачисем вӗренеҫҫӗ пулсан, вӗсене кунне икӗ хутчен тӳлевсӗр вӗри апатпа тивӗҫтермелле. Ку ҫеҫ те мар, вӗсене тата уйӑхсерен стипенди параҫҫӗ. Вӑл 2 000 тенкӗпе танлашать. Кружоксене, секцисене ҫӳреме, ытти хушма вӗрентӳ программисемпе ӑс пухма та вӗсен майсем пулӗҫ. Ҫавӑн пекех ятарлӑ ҫар операцисене хутшӑнакансен ачисем культура тата физкультурӑпа спорт учрежденийӗсене ҫӳренӗ чухне ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Салтаксен ҫемйисене тӳлевсӗр юрист пулӑшӑвӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Енчен те ниҫта та вӑй хумаҫҫӗ пулсан ӗҫ вырӑнӗ тупма пулӑшаҫҫӗ. Психолог сӗнӗвӗсемпе те усӑ курма пултараҫҫӗ салтаксен ҫывӑх ҫыннисем. Газ кӗртессипе ӗҫсем пурнӑҫланӑ чухне те тӗрев лекет. Кӑҫал кӑвак ҫулӑм мӗнле ҫуннине тишкерекен хатӗр туянсан тӑкакланнин пӗр пайне каялла тавӑрса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова. Пите хуплакан ӑшӑ калпак тата хулӑн кофта. Муркаш районӗнчи Таисия Блиновӑпа Анна Степанова тулли мар мобилизаципе чӗннӗ арҫынсене ӑшӑ тумтирпе тивӗҫтереҫҫӗ. Пӗчӗк предприятире халӗ 15 ҫын ӗҫлет. Анна Степанова ачаранпах кӗпе-йӗм ҫӗлеме кӑмӑллать. Пуканесене те вӑл хӑех ҫӗлесе тӑхӑнтартнӑ. Шкултан вӗренсе тухсан та вӑл ҫак енпех аслӑ пӗлӳ илнӗ. Анна Степанова хӑйӗн виҫӗ хӗрне кашнинчех илемлӗ кӗпесемпе савӑнтарать. Тулли мар мобилизаци пуҫлансан Аня юлташӗпе салтаксене пулӑшма тӗллев лартнӑ. Таисийӑпа иккӗшӗ тумтир ҫӗлеҫҫӗ. Интернетра ятарласа военныйсене валли хатӗрленӗ выкройкӑсене тупса ҫав выкройкӑсемпе ҫӗлеме пуҫларӑмӑр. Пите хуплакан ӑшӑ калпак тата хулӑн кофта. Пикесем малтан Муркаш районӗнчен кайнӑ 28 салтак валли балаклавӑсем тата толстовкӑсем ҫӗлеме пуҫланӑ. Халӗ вара кӳршӗ район каччисене те ӑшӑ тумтирпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ӗҫӗ пырать кунӗпех. Пирӗн кунта профессиональный виҫӗ швея пур. Вӗсем хӑвӑн ӗҫӗсем пӗтерсе кунта каҫхи килеҫҫӗ пулӑшма. Ырӑ пуҫарӑва Таисийӑпа Аннӑн тус-юлташӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Ӗҫ хыҫҫӑн пурте кунта килеҫҫӗ. Пӗри касать, тепри ҫӗлет. Пӗчӗк предприятинче кашни валлиех ӗҫ пур. Чылай чухне ҫӗрлечченех ӗҫлеҫҫӗ пикесем. Эпир кунта ҫӗвӗҫсем валли пӗчӗк кройсем касса пулӑшса парас терӗмӗр. Ку деталь, ку выкройка кокетка тесе ячӗ, кокетка тесе калаҫҫӗ. Ҫак термонаклейкӑсене эпир утюг хӗртсе ӑшӑ кофтӑсем ҫине ҫыпӑҫтаратпӑр. Хамӑр ял тата любим и ждем тесе ҫавӑн пек кофтӑсем пулаҫҫӗ. Хатӗр кофта кӗсйисем ӑшне чиркӳре Святитунна Святой Георгий Победоносецӑн иконине пӗрле парса яратпӑр. Чун ӑшшипе пӗрле Турӑ хӳтти ҫитессе те шанаҫҫӗ ырӑ ӗҫ тӑвакансем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Регионсен хушшинчи вӗрентӳ центрӗнче ӑсталӑха туптакан салтаксем патне пӗрремӗш ӑшӑ тумсем ҫитнӗ ӗнтӗ. Ентешсем маттур пикесене чунтан тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Сӑмах май, пӗрле ырӑ кӑмӑллӑх фондӗнчи укҫана та тулли мар мобилизаци пырса тивнӗ арҫынсене хӳтӗлев хатӗрӗсемпе, ҫар операцийӗнчи кирлӗ япаласемпе тивӗҫтерме яраҫҫӗ. Пӗрле фонд пухмачӗ кунсерен тулса пырать. Хальлӗхе ырӑ ӗҫ тӑвакансем унта 17 миллион тенкӗ ытла куҫарнӑ. 2022 ҫул пуҫланнӑ чухне Чӑваш Енре 16 объект чӑрмавлисен шутне кӗнӗ. Паянхи куна вӗсен хисепӗ чакнӑ, вунна ҫитнӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата тепӗр виҫӗ объект ку шутран тухмалла. Кун пирки Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов чӑрмавлӑ объектсене ҫитсе курнӑ май пӗлтерчӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев Соляной микрорайонти пиллӗкмӗш позицинчен пуҫланчӗ. Ку объектра Чӑваш Республикин строительство, архитектура тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Павел Данилов кӑҫал пӗрремӗш хут мар. Ҫурт ҫӗкленинче унӑн тӳпи пысӑк. Сиксе тухнӑ чӑрмавсене пӗтерме Павел Данилов хӑй час-час хутшӑнать. Халӗ объектра ӗҫсем хӗрӳ пыраҫҫӗ. Монолит ӗҫӗсене вӗҫленӗ, шалти ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗнче тӑрӑ витме палӑртаҫҫӗ. Ҫурта ҫитес ҫулӑн ҫӗртме уйӑхӗнче хута ямалла. Объектра ӗҫсем графикпе килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Тепӗр чӑрмавлӑ объект Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Кунта 23 хутлӑ ҫурт ҫӗкленет. Халь ытларах шалти ӗҫсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Ку объектпа ӗнтӗ пирӗн ӗҫсем пыраҫҫӗ графикпах ӗнтӗ, йӗркелесе пыратпӑр. Но ҫав проблемӑсем кӑштах проектпа согласованисем пур, конечно, но вӗсене вӑхӑтра майлаштараҫҫӗ. Объекта ҫитес ҫулта хута ямалла. Хальлӗхе ҫуртӑн 59 проценчӗ хатӗр. Калинин урамӗнчи объекта вара кӑҫалах хута ямалла. Анчах кунта ӗҫсем вӑраха кайнӑ. Ку ҫуртпа ӗнтӗ пирӗн чӑнах та отставанисем пур. Вӑл ӗнтӗ малтанхи пуҫламӑш ӗҫсем пирки, час пуҫламанни пирки ҫыхӑннӑ. Тата ӗнтӗ ҫак ҫурта ӗҫсем, демонтаж ӗҫӗсем ӗнтӗ, монолит ӗҫӗсем чӑнах та йывӑр ӗҫсене пула ӗҫсем пӑртак тӑсӑлса карӗҫ. Чӑрмавсене, йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр объекта кӑҫалах хута ямалла. Хальлӗхе кунта ӗҫлекенсен шутне ӳстерме палӑртрӗҫ. Ку ӗҫ хӑвӑртлӑхне те пысӑклатмалла. Сӗнӳсем мӗнле пурнӑҫланине Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов тепӗр икӗ эрнерен тепӗр хут килсе пӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Чӑваш Енре наркӑмӑшлӑ хутӑшпа усӑ куракансен шучӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 1% ҫур ытларах ӳснӗ. Сиенлӗ хутӑш витӗмӗнче 1400 яхӑн ҫын пулнине палӑртнӑ. Шурӑ вилӗм ҫулӗпе утакансен йышӗнче ҫул ҫитмен ачасем те пур. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне вӗсен шучӗ 29-па танлашнӑ. Кун ҫинчен Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов наркотиксемпе кӗрешекен комиссин ларӑвӗнче палӑртрӗ. Наркотиксен серепине час-часах ҫул ҫитмен ачасем тата аслӑ шкулсенче вӗренекенсем ҫакланаҫҫӗ. Вӗсене шурӑ вилӗм ҫулӗ ҫинчен вӑхӑтра пӑрас тӗлӗшпе вӗренӳ ҫурчӗсенче социаллӑ тата психологи тесчӗсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш Республикин вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров палӑртнӑ тӑрӑх, иртнӗ ҫулхи тӗрӗслевре 9 муниципалитетри пӗтӗмлетӳсем вӑтам кӑтартусенчен пысӑкрах пулнӑ. Элӗк районӗ вара уйрӑм тимлӗхре. Унти шкулсенчи тест кӑтартӑвӗ кирлинчен 10% ытларах пулнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак ыйтӑва Элӗк район администрацийӗн ертӳҫин тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Лидия Никитинӑна тишкерсе пӗлтерме ыйтрӗ. Ларура профилактика ӗҫне ирттересси ҫинчен те сӑмах пулчӗ. Мероприятисен планне тата вӗсене йӗркелесе ирттернине муниципалитетсем сайтсенче, социаллӑ тетелсенче тулли информаципе палӑртмаҫҫӗ. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерес тӗлӗшпе муниципалитет влаҫӗсен сайчӗсене тимлес ӗҫе йӗркелемеллине те каларӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Редков. Асаттепе асанне патне хӑнана ҫӳреме ачасем ҫеҫ мар, аслисем те юратаҫҫӗ. Ҫакна Етӗрне тӑрӑхӗнчи Тури Ачак ялӗнче иртнӗ ҫамрӑк ҫемьесен фестивалӗ ҫирӗплетрӗ. Вӑл кил-йыш вучахне упракан, йӑла-йӗркесене аталантарма тӑрӑшакан мӑшӑрсене пӗр вырӑна пухрӗ. Юрӑ-ташӑпа, ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илеҫҫӗ хӑнасене Тури Ачак шкулӗнче. Ламран лама куҫса пыракан ырӑ йӑла манӑҫман-ха. Эппин, ӑна та, халӑх еткерлӗхӗнче упранакан ытти пуянлӑха та малалла аталантарма тӑрӑшмалла. Ку енӗпе ҫемьесене хастар ӗҫлеме хӑнӑхтарма «Асаннепе асатте патӗнче хӑнара» проект май парать. Ӑна Президент фончӗн гранчӗ пулӑшнипе йӗркеленӗ. Ҫамрӑк мӑшӑрсем Тури Ачак тӑрӑхне ҫитсе ҫемьепе, ачасемпе вӑхӑт ирттермелли, кану йӗркелемелли ҫӗнӗ меслетсене ӑша хыврӗҫ. Калӑпӑр, кӗрхи ҫумӑрлӑ сивӗ ҫанталӑкра пӗрле пухӑнса алӑ ӗҫӗ тума пулать. Фестивале хутшӑнакансем ӑсталӑх лаҫҫинче усал-тӗселтен хӳтӗлекен пукане тума вӗренчӗҫ. Хресчен ҫуртӗнче, ҫавӑн пекех Аркадий Айдака халалланӑ музейре вара ҫамрӑк мӑшӑрсем хӑйсене чӑннипех те асатте-асанне патӗнче хӑнара пулнӑ евӗр туйрӗҫ. Вӗсем чӑваш апатне, хуран куклине пӗҫерме те вӗренчӗҫ. Пӗтӗмпех кил-йышран пуҫланать. Эппин, ҫитӗнекен ӑру культура пуянлӑхне, халӑх йӑли-йӗркине упрама хӑнӑхасси те ачан ашшӗ-амӑшӗнчен килет. Фестиваль ҫамрӑксене ҫӗнӗ хавхалану парнелерӗ. Унта пухнӑ ҫӗнӗ пӗлӳ кашни ҫемьерех ырӑ йӗр хӑварасса шанаҫҫӗ асаннепе асатте патӗнче хӑнара проекта йӗркелекенсем. Етӗрне районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.